nok swatna rubro kuang gana cinta hausa kokak saj mali besaran kutu baik bas gana ai ke sorna tan ni ma tang jauh ka anu mane kun saj mali ya Bosong ni marum kaja ro biangan sama ke saya malia nong mane puran biangan thaga kutpanang saya malia kam nano kija ব্যবস্থা খাইরে বলে তাও ইয়া কো রাং করে আন টং থাই বকরে ini pai kagor nango nei baca ne hoje sekretar sakangai ijarat khairi dikha putra buja talangka borok sinar ko pakai payah belang kami angai mamang karena jaga kamu Gai buke sawo anuk nemane gai pon mang ni kotok kan besla kam kamani rang hain bisna tolar ko pon bokor ko toman ti saja gam tingan kamia agi te toro kese betang gai bini asto azarong ni moton kotok ka gai sente gokter ti pamani pamani ketal si tus kang payam kotok ka kotok lah hentong te koplong ngai ko pon mang ni kotok kha ngai wa bai mu so kai pon mote sopre yu benarang maka ngai te kese pan tomo te silik ling kai mura sak mata ka bekhati kilia ngai thang ta nya ni jini nok ko bahaya ka thana ba nok ko mani nai na ka ngai dan besar ke tomo ke cilaruk takuk ta porri bulari mali ngai cerai nak kena kari kan tak kita por jada mata han gis na kam khaje to ni logi ni kan ni long barta anong borban gis tinon maka ba khake ma ke khaya kon khida jami bukre han buni bagro kisim se khaje to nogo kon ban kare gamno madam sona sana khare koi chuba ke bang mang kha sar jogri sang ana khare ke bang mang kha nong busana non naikol kan kisa saja mang kang tak kijare hingung kang tak kuna no poi kire an ma babu thikya an tako buku thikya taba kajung si an ke buku gang nong mukang nu kang an te bu kuna nga kem no ya pa matale mana ja kire an nong ni sarong nu pure an jono sadron nu pure kokto kusma kang tak jire hingu an bo si mai kire an je rongko tong puro mai kisi sai payment tako nan bo mai kire ko no guri nai be di bisas thangya kai ka asan ko ane wak thama kya bo Tiprasa ni Birman Tei thakmung krikha nok barwati kisa phayei Mandwi Amchai ni chaita bisiono Nok Nokhung Tei Malmata ro bebakno tuini loge kosogui thangbaikha amhaike kosok jakno khayo kuino Mandwi Amchai ni MLA Madam Swapna Debbarma bini loge rokno bini team rokno talangai bini party ni borok talangai government ni adhikarik rokno talangai tini Mandwi Amchai bebakno bo berai naikha tai kogrikha borni document rok nawai nai dakti no chini government ni sep sabno rina bagai bo kogri kabukha nainedi chin kotomani bisingtui hambai no tai nai tongai jotto takuk tai bukuk songho jotono hambai tini ani o Mandwi Bidhan Sabha Kendra ni bisingo 22 tarik budoi 22 tarik ni horo abo hopung watwi wamani bagai nai thagya ui watwi waka hopung no 3ta rogo se watwi thakchiu ama hai khobor belai no abo tui torwi nai nogrok tai malmata hoite arambo khaye phosolok bebak no khoting baikha khoti prai ni nong baikha jara kuchuko tongnai bong ni chimisinglia chung tabuk bucha jagoro dondra para mohanto shikari para mohanto shikari para o kaisa orbo tongo kaisa ongnawadi center orbo ek poribar borogorbo sibir matong phaikya tamni himale bini orbo ta kaisa dondra ban tongo o dondra ban miao side kaisa bkhak bai thangka tei bini nok bo onek kakhlaiei
tola kelegi thangka engkai aboni bage aro tongmalia borok pura puri damage omahaino tai tongmangla ka aro bobishyoto bo nei nai borok aro phai sokpaijak tai a tola bo nok tongo abo khub risk nai mani side kaisa tei abo tei engoi thangka DM rok bo phai nai phai thangka DM nai phai pura asuk ngyapu tini ang nai phai man bage borok sawo nung nai phai ka jaka abo tola bo te gurung khuri thangka karon tui to tola tui to jeng sakase kasu tola to kasimaya o tola tui gurung khuri nai bufang yareng tei butike bo phai nai pura tola o abo yareng rok simi sinung jak tongsiu ama hai ka tui gurung khuri thangka tola tui bo abo nok tola tui ni thangka na engkai nuka rok ni nokla rok ni hai ha keluk tongmaikha belai khe wana ma singcha abo je 22 tarik August ni je watwi belai khe wana ma singcha ka watwi phaikha engkai tini ama hai ke jeng phungni simi nongkhor laimani phungni simi nongkhori nai jeng puila thangka orwo Brigodas bisio thangka Brigodas bisio thangai nai aro tongo waktuko thangka waktuko pura landslide ngi thangka aro drojar thepa hoinai aro ha khibui tongo engkai suda aro simia tebo aboni pore hangkai no aro school tongo abo gan thalung bokhago aro bo landslide ngai nai aro bo hama nor nai jat ga abo simia khamting bisio bo amhaino landslide ngai nai abo kha athu ko thango sekango bo athu ko thango same amhai kino landslide ngai nai bo phang kwa gei nai sorogo burung sangi tongkha abo yang narni borok ba yang narni borok ta himis malalia amhai obostha sema bo amhai obostha taklai bo amhai obostha ngi tongkha abono hatak truk nori tongo kai tabuk oro जों phai sokpaikha oro bo tabuk amhai ke je abono bahai ke tei nok kasui tonmanani abo ব্যবস্থা khalalai tongo oro bo it dogri lai tonglayo boulder system hai ke it no jal bai khlai nai amhai ke khlai toru kaham kan khlai tonglayo video bo khub porishram khai tongo DM bo phai thangjak chairman no bo amhai ke no para amchai ni chairman no bo amhai ke no kathrolai toro khapumlai tolayo jogajog communication amhai nglai no lukurok ni je সমস্যা সমাধান bahai khlai rimani obo jotono chaitok laijak ang ni jibo chaitok jak belakhen kha khambo tamkai obo tongna chana jaga kri ngui tokha uskang bo mia bo sibiro mangse sibirni tini kicha ran khahini nai thaipelok phangni ke nogo thangmaika sibiro tongnai rok phiaba tak wati taisa wai tok jaw kha buti bungna abo to saimaya ko ga mandai manti girls school bo amhaiken sibiro phaijak borok bo thangmaika engkai bosimi or khoroksa poribar simi sibiro tongko jeng aboni pore jeng yang Brigodas khamting ni pore jeng teso asigoro thangpirka asigoro bo amhaino je nok latrin toilet nok pura abo thangsinai engkai bong bufang sejna bufang rok aro je bufang tongmai maro kochogoi thangbai ka amhai ke taisaka nok thangti amti obostha robo tongbayo engkai tebo tongo chini bukhu khoroksa khub kapkha bo a sibiro tongpro bo ano yagro muya koi kapkha banchi di chang tongna chana jaga kri bahai khlainani hinai amhai ke je bukhu kapnai bin nog ang thangnai mane kubui bini nog duita no damage ngai thangka ar kon motei tongnani motoya ar hap kanga kai kisini pan thainani bupuru jani klai thangno a obostha tongo bo ar tai habi malia pura damage tai bin buslani nog bo amhai kaino wall ba abo osubida nongnai wall mane abo tuilomoi lai thangka mane no tolawo jotono je tui nangmani tui tongmani jaga hangkai tui tamna tui thumani jaga hangkai abo pura sinu thangu amhai keno hopung watwi wa mani hopung flat tongmani asaka tui thui tongkha hangkai be bina bobo hat kaisani jaga hangkai bina bobo pura damage abo bufur kalaino saimia amhai obostha ngai tongkha belai wana masingsa ongkha kai abo lama rok thuisi tongra de jeng abo nok nokhung jara damage tongnai rong no jeng abno sekangma naigra nahinai nai amhai ke nailema tongkha tebo tongo amhai ke no thaiplok phang bisi abo khai thaiplok phang bisi klayo asigor bisi amhai ke no jeng guri akoi nai pheka ari bisi bo amhai no tongo aro to asuk joto jaga thang mansugya nini media ni bisingtei ang sanai mandai elakao joto nok damage ngai rok khoi khoti ngai rok borong ni thani ani kobongmung tongnai ang joto jaga guri nai me ngai manu ar chairman member rok ano phunung mansuk maya ngai manu
communication phano gap ongui mano jotono thanino ani kobong tongnai norok jara khoi khoti ngnai rok norok jotono nongni janjani chairman bai malaidi block by communication ma khlainai block go chung application marinai ar jara totally damage ingkha ba a nok tai habui manliya ama hai nok ngangkai norok dm no application di dm no application ni thani norok a nogo nije bai thang photo ma bojagnai photo bojak di photo bojagui akoi photo kangsa nangnai tai kaisa application nangnai tai nini aadhar card nini ration card tai nini bank account nangnai ama hai ke dm no marinai dm bo sawo abo bo chesta khlainani baginai bo chaito guino tongo abo sambobhoto abo ungui thanai norok taledi abono dilami ta khlaidi abo ereng ya abo dm songno chungbo sab srishti khlainai abo jahate jara khoti ngai borongno khoti puron dinani bagai chung chesta khlainai ar chini jara takuk tai bukuk song semani semanya khuni nai complaint dinai robo tongo jungbo abo haikena sajak sema jahate manya obo taklai jahate manya ngya tei khlai nai norok obo ma khlai nai hini nai jung salai tongo obo sab srishti khlai nai jahate khoi khoti nai rok no bahaike khoti puron diman abo chesta khlai nai ar jara tini omo hai ni jora phano lama bo onek lama hamya ngui tongbaikha harok bolari uinai emne to kukjak tono tongo eglogi to asu khlaimaya lama to khlai jagino tongo tak bo lama ko ongkhori tongo tender ngui tongo lama to khlai jak nano khlai jagui tongo eglogi khlai jak manya ar media ni bisingtino onek lama no phunuk jakha o mandai elakani bisingo ang media ni bisingtino tabuk ang sanano musungo tipra basi rokno sudu mandai elakani ya joto মানে মিডিয়া ও নখরকা মানে না ত্রিপুরাবাসী বাওয়াল সারা বিশ্ব নুগুই তঙ্গু যে মান্দাই এলাকা ও যে অব মিডিয়ানি থ্রুতে যে লামা হামিয়া ফুনুক জাগ মানে অবতাঙ্গই লামা খলাই জায়গা আ প্রশ্ন রকবো কাউই তঙ্গু আং সানানি মুসুঙ্গো তিনি जों थाइप्लक फांगो थां फाइका थाइप्लक फांगो कासिं वाराय तंगो आ कासिं वाराय लामा अनेक डिमान्ड खायमानि बालुखा आबो तो बालुक नायनो ताम गांगाय जों তিনি লামা বিজিত খাইকা খানা নরি মানে আকো গিয়া তাবু গাঙ্গাই जों যেটা বিজিত খাই মানে অ থাইপ্লক ফাং বিসি লামা নখরকা রেকা অমাহাইকেনো তিনি ব্লক नि थ्रुते आनो साहरका मेदाम नों ताकलाय ताबुंले साइमा का ताबु लामा अंखरका नों जे अ लामा नायमानि ताक बाजेट उंगि फाइका अब सेंक्सन ओंखा हनैनाय ताबुं नों साइरिसिदि अ लामा ओंसिनाय हिनैनाय टेक्ट तंबायखा अ लामानि बागै हिनै गा अब लामा ओंसिनाय मेदिन थ्रुते रां नरम साकलायरिवो कासिंवारानि लामा ओंसिनाय ताके सांकांकाय जारा लामानि बागैनाय media fiber sanai rok engka ang sanani musungu norok lamani baginai media fiber samani sekang nong ni chairman bai MALAIKHA o lama ki sanction ungjak da o lama ki ungnai da tangi ungyang gui tongkha tamuni problem abrong kisa jasai khai sungui naidi baksa lama tongo abo hingka PWD route hingkai PWD be khaina ningkai bi ontoto 20 meter lama 20 meter nango lama ngai 20 meter lama nango hininai जों जखन visit खायो अब नरकी और 20 मिटर लामा रिमानाय दा हिनसा कांकाय रिमानु हिनि साव नgai रिमानु हिन सापनो जखन सेंक्सन फाइकांकाय ताइ केनेके लामा रिनाने हा किचा याकानाने गसिलाया ngai थांगो ngai हा रिनाने गसियांकांकाय आबो खलाइजा यांगै थांगो ता ngai खलाइमाय यांगै थांगो सुदो आसक सिमिया जेटा औरवो आरि बिसिओ काइसा तंगो यांगो तामनेनि अब साउथ शिवनगर बिसिओ जेबाबे अब MLA नो तै कक सालायका लामा खलाइमिया तामंगि माया फाया थांया हिनै आं जथेष्ट फायो मान्दानि लामा न खलाइनानि मुसुंगो किन्तु जारा मिडिया फाइ सानाय रक अब निनि लामा न किचा निनि चेयारमेन मालाय दिहिमा कारणखाय अ लामा ओंखा आबोंखा एडिसिनि लामा अब राज्य सरकारनि लामाया ओंखा राज्य सरकारनि लामाया ओंखा एडिसिनि लामा ओंखाय अब राज्य सरकार अ लामा न खलाया नों जुदि एडिसिनि लामा ओंखाय याकार कलांजागो ओंखा एडिसि खलायतं हिनै ओंखा एडिसि जुदि अब राज्य सरकारनो हेन ओभार खायखांखाय राज्य सरकार खलायमानो ओंखा आबरंनो किचा मा बुजिलायनाय ओंखा लामा थिंनो खलाय थाङो कचारति तानसि गलां थाङो ओंखाय
abo yang ho edisi lama khobja go hini nai yakar klangai thango ngai omong ga khlaima yang tong je mandayo koyekta lama hamia ngui tong mane abo kha edisi ni lama ngui tongo ngai edisi khlaina phano edisi rang sikring angkai edisi hapangka bahai ke lama khlainya ba bahai ke khlaima nai ba ngai asuk 28 ta jagao tongphano 28 jona MDC 28 ta borok khlaina thangka janjani jagao khlaina thangka onek rang puisani byapar kintu orose beton rimalaya som ngui tongo hangkai lama khlainani thangnani onek kothin byapar ngui tongo tam hangkai je prunango apro rang ro hojai ngui tongo kendro hoite রাজ্য সরকার সে রাং সকায়ো রাজ্য সরকার সে এডিশন থানি র হরং হংকাই অম হাই প্রবলেম ngui tongo aboni bagani to direct fan nango hini nai tabu chaitoglai man tonglayo আন্দোলন khlai ma tonglayo aboni bagise lama অম হাই রকঙ্গো আর যারা নরক লামা রিনা হিনি নাই নো অবজেকশন নরক মারি নাই নো অবজেকশন রি yang kangkai yango যারা PWD bo o lama no tangi manya norok rina gosu lama kangkai no objection mari nai o jagano angri sina hini no objection mari nai no objection diasa porjonto o lama no khaimanya norok media phai bosau sakai no ungya norok janjani chairman bai jogajog tongdi communication tongdi o lama no khlaina kangkai no objection mari nai no objection ni kangka chung o lama no khlaima nai inke barakok saya tamni kangkai belai kheno jora hamia tabuk watei nokbar phai nai khoting tongmani jara tok takhum kosok thangka nini o broiler tok rok theibai kya onek khoti ungjak o khoti rok norok jotone chairman nok bai jogajog khlai nai nong tam khoting kha nongni a khoting marok pukun ti khoting marok nong kheto mai bola rijang marok obrok jotone chairman rok bai malai nai nong doti khalai khanano norok doti omno application khlainani saitok dihini nai norok no kobo mungnarogo asungno hambai jotone khulumka kaisa ko ini ne je deraso ba hainu khaje manka immediate je samukhaje tomono waktu ko kaisa tabo ko tondra je check dam kaisa khaja ka terus khajanai itu ke tamko ketari krana kini lukurok no mangar hambai joto takuktai bukhukchong norok joton chairman bai no jogajog tongdi karon village ni chairman kai bini village o tamo khoti ngui tongkha abo chairman rok no siu ke chairman nok ano shahar nai ano shahar kang BDO SDM DM amaka chap srishti khlaimano angbo o jaga omo hai ngui tong hini nai amti khai saholai mani bising tino tabo obo tori gori khlai nai oro tabo check them je oro je ban bai tong mani jaga o bandi jago oro tabo khlai jagai tongo tai kaisang kangkai lama oro waktu kubo oro obong kangkai purbo dina kopra mo dina kopra bisi bo aro khobjago brigodas bo khobjago tai kaisang kangkai khamting bo khobjago o waktu ko kangkai a jaga bo ta kaham no choli tongo lama thanglai so khaimanan bage oro immediately khlai jagi tongo amo aro romkha te romjak nai boro osibida tong amo haike romjagi thangnai dokta wanadi khlaina thangnai sarkar government abo khlai tongo hamba